Okey, kita boleh mula. Surah Luqman mulai ayat 6. Surah Luqman mulai ayat 6 ya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa minan nas, dan di antara manusia, man ada orang yang yasri ia membeli lahwal hadis, cerita-cerita sia-sia, cerita-cerita sia-sia. Bracket ucapan kosong. Tapi kena faham ya, yang dikatakan ya cerita tu pada hadis. Hadis tu mana cerita atau ucapan. Ya. Dan lahwan tu dengan makna ya perkataan kosong atau sia-sia. Itu yang lahwan tu, tapi kita cantumkan lahwal hadis. Ya, boleh katakan ucapan kosong atau cerita sia-sia. Liudillah, supaya ia sesatkan, an dari sabilillah, jalan Allah, bi ghairi ilmin, dengan tanpa ilmu, wa yattakhidhaha, dan ia jadikan akannya khuzwa, olok-olokkan. Ulaika, orang-orang itu, lahum, bagi mereka, azabu muhin, azab yang menghinakan. Ayat 7. Waiza, dan apabila tutsla, ia dibacakan, alaihi, atasnya, ayatuna, akan ayat-ayat kami, walla, telah berpaling ia, mustakbira, sombong. Mustakbira, sombong. Ka'alam, seolah-olah tidak. Kalam, seolah-olah tidak. Yasma'ha, ia mendengar akannya. Ka'anna, seolah-olah. Fi uzunaihi, pada atau dalam, dalam dua telinganya, waqra, ada sumbatan. Fabashirhu, maka gembirakanlah oleh engkau akannya.
maka gembirakanlah oleh engkau akannya. Bi azabin alim, dengan azab yang amat pedih. Okey, saya masuk mula ya. Wa minan nas, dan di antara manusia, may yashri lahwal hadis, ada orang yang ia membeli cerita atau ucapan kosong. Ucapan kosong ataupun cerita sia-sia. Mana bukan semua, tapi ia di antara manusia. Ada yang suka membeli cerita-cerita kosong atau ucapan yang sia-sia. Liudillah an sabilillah, supaya ia sesatkan dari jalan Allah. Tujuannya untuk menyesatkan manusia daripada jalan Islam. Bi ghairi ilmin, dengan tanpa ilmu atau pengetahuan. Wa yattakhizaha, dan ia jadikan akannya huzwa, uluk-ulukkan. Ulaika, orang-orang itu, lahum, bagi mereka, azabun muhin, azab yang menghinakan. Ini yang dikatakan, ada manusia yang mempergunakan kata-kata yang kata-kata tidak ada nas, tapi tujuannya untuk mempersenda-sendakan Islam, dengan niat supaya orang benci kepada Islam. Jadi ada yang mau membelinya. Maksud membeli itu ada orang yang mau mendengar, yang mau mendengar cerita-cerita yang demikian. Kalau kau masuk Islam susah, sebab Islam dia tidak ada adil. Dia tidak memberi kelebihan kepada perempuan. Perempuan tidak boleh jadi imam. Perempuan tidak boleh mendapat harta lebih daripada lelaki. Jadi cerita-cerita yang sebegini adalah cerita-cerita yang menyesatkan manusia daripada jalan Allah. Tapi ada yang mau mendengarnya dan mau membelinya atau menerimanya. Hukum dalam Islam kena potong tangan contohnya. Kalau masuk Islam nanti semua tak ada tangan. Jadi cerita-cerita macam inilah yang akan merosakkan Islam. Terkadang ada juga mulut bukan daripada orang bukan Islam, tapi contohnya mulut daripada orang Islam itu sendiri. Dikatakan bahawa Quran tak boleh ikut, Quran itu dah ketinggalan zaman. Kita dah zaman yang maju, moden, membangun. Jadi kita tak boleh ikut undang-undang Quran, sebab Quran itu dah tertinggal zaman. Jadi hal-hal macam ini kadang datang daripada mulut-mulut orang Islam. Dan ada juga yang kadang mau menerima cerita-cerita bohong macam ini. Dan saja dia dijadikan sebagai uluk-ulukan, senda-senda, gurau. Jadi ini, orang yang macam ini Allah sudah tentukan azabun muhin, azab yang menghinakan. Sebab Quran ini bukan kalam manusia. Quran ini kalam Allah. Adakah kita nak mendahului daripada kalam Allah? Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasuli. Wahai orang beriman, jangan kamu mendahului firman Allah dan sabda Rasulnya. Kita sendiri tidak boleh mendahului firman Allah ataupun sabda Rasulnya. Tapi kita boleh senda-senda, boleh jadikan sebagai senda atau gurauan. Seolah-olah macam merendah-rendahkan
Al-Quran ini. Jadi ingat ya, orang-orang itu lahum azabun muhin. Orang-orang itu bagi mereka azab yang menghinakan. Wa idza tutla alaihim ayatuna, dan apabila ia dibacakan ke atasnya akan ayat-ayat kami, wala mustakbira, telah berpaling ia, ya, mustakbira, sombong. Maknanya bukan dia nak dengar, tapi dia boleh ya menerima, pandang dengan cara sombong ataupun terus membelakang, ataupun kalam yasma'ha, diterangkan di sini seolah-olah tidak ia mendengar akannya, buat bodoh seolah tak dengar. Karena fi uzunahi waqra, seolah-olah ya dalam dua telinganya ya ada sumbatan. Seolah-olahnya macam telinga tersumbat. Orang yang macam ini, babashirhu bi'azabin alim, maka gembirakanlah oleh engkau akannya dengan azab yang amat pedih. Ya. Seolah-olahnya kalau disebutkan saja ayat Quran, terus dia melenting, dia tidak senang. Itu dikatakan sebagai sombong. Ya, sebagai sombong. Ya, ataupun buat pekak bahasa dia, buat pekak saja. Ya. Atau dengan cara mengejek-ngejek, dah lah nak jadi ustaz pula, dah lah nak jadi apa pula, dia cakap pasal Quran je, dah ya nak jadi ulama pula. Jadi dia tak senang, tak suka. Kalau cerita lain dia suka. Ya, kalau cerita berkaitan sebut Quran ya atau firman Tuhan memang tidak disenangi. Ini gembirakanlah kepada manusia yang sebegini azabin alim. Ya, azab yang amat pedih. Ya. Baik, sama lagi ayat yang ke-8. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-solihati, akan amal-amal soleh, lahum, bagi mereka, jannatu, surga, an-naim, yang penuh nikmat. Ayat 9, khalidina, orang-orang yang kekal, fiha, di dalamnya, wa'dallah, janji Allah, haqqan, adalah benar, wa huwa, dan dia, Al-Aziz, yang maha gagah, Al-Hakim, lagi maha bijaksana. Simak semula. Innal ladzina amanu wa amilus solihat, sesungguhnya orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh, lahum jannatun naim, bagi mereka adalah kebun-kebun syurga yang penuh nikmat. Itu adalah janji Allah, ya, yaitu syurga yang penuh dengan kenikmatan. Kepada siapa? Kepada mereka yang dulu mempertahankan keimanan dan juga melakukan amal-amal soleh menurut syarak. Ya. Sebab itu amal soleh ya kena sandarkan pada syarak. Syarak ya hukum, peraturan. Jadi ya amal soleh adalah amal yang mengikut hukum syarak, yaitu
setiap amal yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul itu sebagai amal soleh. Contohnya Allah perintahkan aqimus sholah, dirikanlah sholat. Itu adalah syarat. Kemudian caranya ya, ikut kepada Rasul, yaitu atiur Rasul, taat kepada Rasul. Jadi barulah ia selari ya, yang dikatakan sebagai amal soleh. Kalau kita terjemah sebagai baik sahaja, ya, kita tengok agama lain juga banyak ya, buat baik, tolong orang ya, dan berkata-kata juga dengan baik, suka kepada silaturahim ya, suka kepada perkara-perkara kebaikan ya, dan juga mereka melarang buat jahat. Tapi adakah itu syarat? Ya, tidak. Sebab akidah dia ya, menyembah selain Allah Ta'ala. Perbuatannya ya, dalam muamalatnya ya, dia sentiasa berhubung baik dengan manusia, suka buat kebaikan, suka bantu orang susah dan sebagainya. Tapi akidahnya dia sekutukan Allah. Jadi ya, perbuatan amal solehnya tidak dianggap sebagai solehat kerana tidak menurut syarat. Ya, akidahnya telah rusak. Begitu juga amalan-amalan yang dilakukan pakai ihram ke ya, ataupun bertahallul ke ya, tapi ya, tidak ya, diperintahkan oleh syarak ya, maka ya, itu hanyalah sia-sia ya, sia-sia saja amalan itu. Sebab itu amalan soleh mesti bersandarkan syarak. Syarak itu satu peraturan yang diajarkan, yang ada firman Allah dan sabda Rasul. Seandainya demikian, maka Tuhan janjikan apa? Jannatul Na'im, khalidina fiha, orang-orang yang kekal di dalamnya, dalam surga itu. Wa'dallahi haqqan, janji Allah ni adalah benar. Wa huwal azizul hakim, dan dia maha gagah lagi maha bijaksana. Itulah Allah ya. Ayat seterusnya, khalaqa, telah menciptakan ia, as-samawat, akan langit-langit, bighairi, dengan tanpa, amadin, tiang, tarawnaha, kamu lihat akannya, wa alqa, dan telah meletakkan ia, asal makna alqa ni lempar ya, tapi tidak sesuai pada firman Allah yang ayat ini menyebut lempar ya. Dan telah meletakkan ia fil ardi, di bumi, ar-rawasiyah, akan gunung-gunung, antamida, supaya ia tidak menggoncangkan, antamida, supaya ia tidak menggoncangkan. Tidak itu dalam bracket ya. Itu adalah ya, takdir yang ada dalam perkataan an tamida, asalnya an la tamida ya. Bikum ya, terhadap kamu. Wabasa, dan telah membiakkan ia, mingkuli, daripada tiap-tiap dabbah, binatang yang melata, wa anzalna, dan telah kami turunkan,
minas sama daripada langit, ma'an akan air, fa'ambatna lalu telah kami tumbuhkan, fiha padanya, min kulli zaujin karim, min kulli daripada tiap-tiap, zaujin pasangan, karim yang baik. Pasangan ataupun zaujin itu pasangan atau jenis, ya. Jenis. Karim ni kita terjemah yang baik, ya. Sebab ayatnya kan ya ambatna. Ayat yang ke-11, haza ini khalqullah, ciptaan Allah. Fa'aruni, maka perlihatkanlah olehmu kepadaku. Maka perlihatkanlah olehmu kepadaku. Maza, apakah? Khalaqa, telah menciptakan ia, allazina, oleh segala yang, min dunihi daripada selainnya, bal bahkan, az-zalimun, orang-orang yang zalim, fi dalal, dalam kesesatan, mubin, yang terang. Baik, saya masuk mula ayat yang ke-10. Khalaqas samawati bi ghairi amadin tarawnaha, telah menciptakan ia akan langit-langit dengan tanpa tiang, kamu lihat akannya. Allah telah menciptakan 7 petala langit, setiap langit tanpa bertiang, seperti mana yang kita lihat. Tak payahlah langit kedua memang tak nampak. Ya, langit yang pertama yang menghiasi dunia ini pun kita sila lihat, tak ada satu pun tiang, ya, yang ditegakkan untuk menongkat keberatan langit tadi. Ya. Tarawnaha, kamu lihat akannya. Ya, kita sendiri pun lihat. Ya, ciptaan agung Allah Ta'ala menjadikan udara itu luas, ya, seluas-luasnya, tanpa ada sekatan. Ya. Kalau banyak tiang, sudah tentulah banyak sekatan. Dahlah di bumi ini, ya, banyak segala sekatan kita berjalan. Ya, kemudian ya, ditambah lagi dengan ya sebanyak-banyak tiang yang tidak terkira jumlahnya. Ya, sudah tentulah sukar untuk kita berjalan. Ya. Asyik nak mengelakkan tiang. Bagaimana pula dengan ya, kapal terbang pula. Ya, sudah tentu lagi sukar mereka nak terbang. Kerana apa? Ya, tiang berlega sana sini. Jadi ya, tengok sendiri macam mana keagungan Allah
telah menciptakan langit tanpa bertiang. Samawat, bukan satu ya. Wa alqa fil ardi rawasiya, dan telah ia letakkan di bumi akan gunung-gunung, antamida bikum, supaya tidak ia menggoncangkan akan kamu atau terhadap kamu. Jadi Allah telah ciptakan gunung ini sampai manusia tak boleh nak ratakan. Kalau bukit ni boleh diratakan. Kalau dah ada nama gunung, manusia tak sanggup nak meratakan. Jadi apa kegunaan atau kepentingan gunung ini? Allah katakan supaya tidak ia goncangkan akan kamu. Dengan adanya gunung tadi, maka bumi berputar dengan teguh, dan kita duduk di bumi, kita tidak rasa kegoncangan. Begitu juga dengan tiupan angin. Jadi dengan adanya gunung-gunung tadi, gunung tadi sebagai pertahanan daripada tolakan angin. Kalau tidak, mungkin tempat-tempat yang kuat angin, mereka tak boleh hidup, sentiasa goncang. Jadi itu kelebihan, dan banyak lagi kelebihan Allah adakan gunung ini. Wa batha fiha min kulli dabbah, dan telah membiarkan ia padanya, pada bumi itu, daripada tiap-tiap binatang yang melata, berkembang biak, binatang yang melata di bumi. Wa anzalna minas sama'i ma'a, dan telah kami turunkan daripada langit. Ini sama, ini satu. Kalau samawat tadi jamak, jadi nak menunjukkan langit di sini, langit yang kita nampak. Itu disebut sama. Yang kita nampak awan, itu dikatakan, itulah sama yang disebut ni. Kalau samawat yang atas tadi itu dah 7 petala, 7 petala langit. Kami telah turunkan daripada langit ma'an, akan air, ia berupa air hujan. Fa'ambatna fiha, lalu telah kami tumbuhkan padanya, pada bumi tadi, min kulli zaujin karim, daripada tiap-tiap jenis yang baik. Maknanya ia bermacam-macam tumbuh-tumbuhan, jenis-jenis tumbuh-tumbuhan yang baik-baik. Semuanya banyak memberi manfaat kepada ahli bumi. Setelah apa? Setelah turunnya air hujan, maka bumi menghijau dengan menumbuhkan berbagai-bagai tanaman atau jenis yang baik-baik buat manusia. Haza khalqullah, ini adalah ciptaan Allah. Fa'aruni, maka perlihatkan olehmu kepadaku, maza khalaqal ladzina min duni, apakah telah menciptakan ia oleh segala yang daripada selainnya. Sekarang Allah telah menunjukkan bukti, inilah ciptaan Allah. Cuba tunjukkan kepadaku, kata Allah. Cuba tunjukkan kepadaku. Atau yang dimaksudkan di sini, kepada Nabi. Aku di situ Nabi. Maka perlihatkanlah olehmu kepadaku, wahai penduduk Mekah, tunjukkan kepadaku, kata Nabi. Maza, apakah khalaqal ladzi min duni, telah menciptakan ia oleh segala yang daripada selainnya. Cuba kamu tunjukkan berhala-berhala kamu, dengan ciptaan, seperti Allah tunjukkan tadi. Allah telah menciptakan langit dan bumi, dan menumbuhkan segala tanam-tanaman. Coba tunjukkan, Tuhan berhala yang kamu sembah itu, apa yang dia boleh ciptakan. Waliz zalimuna fi dhalalim mubin, bahkan orang-orang yang zalim dalam kesesatan yang terang. Maka terbuktilah, orang-orang kafir ni memang benar-benar sesat. Apa tidaknya, mereka tidak boleh nak tunjukkan bukti, Tuhan-Tuhan berhala itu boleh menciptakan sesuatu. Dia hanya menyembah tadi dengan perasaan zon ataupun sangkaan saja.
Ya, sangkaan itu kerana moyang-moyang dia dah sembah berhala. Dan moyang-moyang kata, ini berhala, ini Tuhan berhala untuk kebaikan. Ini Tuhan berhala untuk kejahatan. Ini Tuhan berhala, ya, yang boleh memberi keselamatan. Macam-macam lah dia punya tafsiran secara zon, sangkaan. Tapi tak disedari bahawa berhala-berhala itu telah ditunggangi oleh jin-jin musyrikin. Ya, jin-jin yang kafir. Jadi seolah-olah berhala itu macam ada, ya, puaka dia. Siapa berbuat sesuatu dengan berhala itu, nanti dia kena sampuk dia berhala itu. Jadi tengok, berhala itu ada power katanya, ya. Sedangkan sebenarnya berhala itu telah ditunggangi oleh jin-jin kafir. Sebab itu berhala itu ia tidak apa-apa. Tapi bila dah disembah, ya, dah dipuja, maka jin kafir ni pun duduklah kat situ, jadi penunggu. Dan dia sukalah dia kena sembah, ya. Orang minta kat dia dan sebagainya, dia pun duduklah kat situ, ya. Kononnya, ya, berhala itu telah memperkenankan permintaannya. Tapi hakikatnya ialah jin-jin yang telah menipu manusia. Ini kalau orang faham antara ciptaan manusia dan jin, ya. Jadi, ya, yang tak faham, itulah dia tak tahu ditunggangi oleh jin. Wa minan nasi ya'uzuna, ya, minal jin fa fasaqa an amri rabbi. Di antara manusia ada yang mereka berlindung dengan jin, lalu, ya, dia pun jadi fasik, ya, atau derhaka. Jin tu pun jadi derhaka kepada Tuhannya, ya. Ini manusia berlindung dengan jin, ya. Jadi sebab itu, ya, kita juga kalau tidak ada kekuatan akidah, ya, kita juga kalau kacau jin, kacau berhala tu juga kena sampuk, ya. Kononnya nanti kita nak salahkan, ya, nak salahkan siapa nanti, ya. Sebab itu kalau kita boleh berakidah macam mana Nabi Sulaiman alaihissalam, ketuklah berhala tu, tak ada apa-apa, ya. Matilah berhala tu pun tak ada apa-apa, ya. Kalau kita tak ada kekuatan akidah macam Nabi Sulaiman, ya, janganlah nak tunjuk lagak, ya. Tak betul nanti tak boleh kencing, tak boleh berak, ya. Itu maknanya apa? Dia kena sepak atau kena jentik jin penunggu situ. Itu kena tahu, ya. Baik, kita nak selesaikan pelajaran sorof kita. Rasa ada 2 pelajaran sorof yang perlu diselesaikan. Kita tinggalkan sampai ayat 11 dulu. Okey, pelajaran sorof. Tamrin berapa ni? 10 dan 11. Baik, tasrif misal, ya, pada tamrin 10, ya. Perkataan yang dibagi ialah perkataan wada'a. Tapi kita kena tahu dia punya wazan. Wazan ni fa'ala yaf'alu, ya. Jadi wada'a yada'u, ya. Asalnya wada'a yauda'u, ya. Okey. Kita terus buat tamrin. Nombor 1, wado'a, ya, wado'a. Mudhari'nya apa? Wado'a yada'u. Masdarnya wada'an. Amar do' nahi la tado' isim fa'il. Wadi'un isim maf'ul. Maudu'un makan.
zaman, maudiun ya, alat, midoon madi majhul, wudi'a mudhari' majhul, yudau. Ini maknanya meletakkan atau mengurangkan ataupun satu lagi menghilangkan. Contoh dalam surah Lazim, wa wada'na anka wizrak, dan telah kami hilangkan dari engkau akan bebanan engkau. Ya, jadi dengan wadoa dengan makna menghilangkan, sebab ada an di situ. Wa wada'na an. Ya, ada an. Ya, jadi makna menghilangkan. Ya. Dari perkataan wadoa. Jadi wadoa asal makna meletakkan, tapi kalau ada an jadi makna menghilangkan. Kadang makna mengurangkan. Ya. Okey, nombor 2, wahaba mudhari'nya apa? Yahabu masdar, wahban amar, hab nahi, la tahab isim fa'il, wahibun isim maf'ul, mauhubun makan, mauhibun zaman, mauhibun alat, mihabun madi majhul, wuhiba mudhari' majhul, yuhabu. Ingat tak kalimah Rabbana hab lana? Ya, Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina ya. Hab tu fi'il amar. Ya, wahai Tuhan kami, berilah oleh Engkau bagi kami. Lana ya. Perkataannya apa? Hab atau amar. Nombor 3, waqa'a dengan makna jatuh. Waqa'a mudhari'nya yaqa'u, masdarnya wuku'an amar, nahi, la taqa isim fa'il, waqi'un isim maf'ul, mauku'un makan, mauqi'un zaman, mauqi'un alat, miqa'un madi majhul, wuqi'a mudhari' majhul, yuqa'u. Itu makna jatuh. Ya. Kemudian nombor 4, walagha wulugon dengan makna menjilat. Biasanya bracket itu diletak anjing. Ya, dalam hadis ditujukan kepada bila anjing menjilat. Ya, digunakan walagha. Iza walaghal kalbu ahadakum. Ya, Iza walaghal kalbu ina'ah. Apabila anjing menjilat bejana. Ya. Walagha mudhari'nya yalagu masdar, wulugon amar, lag nahi, la talag isim fa'il, waligun isim maf'ul, maulugun makan, mauligun zaman, mauligun alat, milagun madi majhul, muliga mudhari' majhul, yulagu. Okey, nombor 5, waza'a dengan makna menahan. Waza'a mudhari'nya yaza'u masdar, waz'an amar, za nahi, la taza isim fa'il, wazi'un isim maf'ul, mauzu'un makan,
mauzi'un alat, mauzi'un alat mizaun, mizaun. Madi majhul, wuzi'a mudhari' majhul, yuza'u. Itu makna menahan. Okey, mumtaz. Tasrif yang ke-11 iaitu an-nakis, ya. Nakis ni maknanya dia punya mu'tal dia di akhir, ya. Contoh yang dibagi ialah naha yanha, iaitu makna melarang, nahi itu melarang, ya. Nombor 1 untuk tamrin, sa'a mudhari'nya apa? Yas'a, sa'a yas'a, masdar sa'yan, amar, is'a nahi, la tas'a isim fa'il, sa'in isim maf'ul, mas'iyun makan, mas'an zaman, mas'an alat, mis'an madi majhul, su'iyya mudhari' majhul, yus'a. Ya. Okey, nombor 2 dengan tadi sa'a dengan makna berusaha. Ya. Kemudian 2 daha dengan makna hamparkan. Ya, daha mudhari'nya daha, yadha. Masdar dahyan, ya. Dahyan, amar, idaha nahi, la tadha isim fa'il, dahin isim maf'ul, madahiyun, ya. Makan, madahan, zaman, madahan, alat, midahan, madi majhul, duhiya mudhari' majhul, yudha. Nombor 3 dengan makna condong. Ya, sara mudhari'nya yasra, masdar saryan, ya, amar, isra nahi, la tazra isim fa'il, sarin isim maf'ul, masriyun makan, masron zaman, masron alat, mizron madi majhul, suriya mudhari' majhul, yusra. Okey, nombor 4 na'a mudhari'nya yan'a, masdar na'yan, amar, in'a nahi, la tan'a isim fa'il, na'in isim maf'ul, man'iyun makan, man'an zaman, man'an alat, min'an madi majhul, nu'iyya mudhari' majhul, yun'a. Okey, nombor 5 iaitu makna mengembara. Tadi makna melewati, ya. Ni mengembara, ro'a mudhari'nya yar'a, yar'a, masdar ro'yan atau riayatan, amar, ir'a nahi, la tar'a isim fa'il, rohin isim maf'ul,
Mar'iyun makan, mar'an zaman, mar'an alat, mir'an madi majhul, ru'ya mudhari majhul, yur'a. Okey, satu makna mengikut wazan. Ya, makna nombor 3 condong. Kalau madi telah condong ia. Kalau mudhari ia condong. Kalau masdar kecondongan. Amar condonglah oleh engkau. Nahi jangan engkau condong. Isim fa'il yang condong. Isim maf'ul yang dicondongkan. Makan tempat condong. Zaman masa condong. Alat condong. Madi majhul telah dicondongkan ia. Mudhari majhul ia dicondongkan, ya. Okey, ya. Itulah, ya, tamrin yang ke-10 dan ke-11. Dan akan datang tamrin yang ke-12 saya dah WhatsAppkan pada grup, ya, nanti tengok tamrin yang ke-12, ya. Masih lagi bab fa'ala yaf'alu, ya. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Yang apa? Ya, yang baru, yang 12 ni dia fa'ilah, ya. Bukan fa'ala, fa'ilah. Fa'ilah yaf'alu, ya. Artinya kalau barra dia punya asalnya tak boleh barara, barira. Kalau dalam kamus, ya, asal dia mesti barira, bukan barara. Kemudian daripada barira disabdukan jadi barra. Ya. Okey, itu saja. Mudah-mudahan akan dapat manfaat bersama daripada pelajaran tadi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulullah.